Takulandirani pano pa Mafuta YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yaikulu msiku lalero ndiyokhuza chikalata chimene atulusa a Malawi Energy Regulatory Authority MERA, bungwe lija limene limayang'anira zamphamvu. Bungwe loyang'anira zamphamvu ndi department imene imaona zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo nkhani ya mafuta. So musiku lalero tikufuna tikuwuzeni za zomwe bungwe limene likalata yawo yatulusa imene yachitisa jenkanthu ochuluka mdziko lino la Malawi atatha kuona kalatayi. Komanso kalatayi ndi kalata yomwe ikuzungulira kwambiri m'masamba a mchezo, ndipo kalatayi yausa nkhani zochuluka zimene zavuta m'maplatform osiyanasiyana, m'maforum osiyanasiyana, anthu amene akuyikambirana nkhani kunena kuti izi zatheka bwanji. Kalata limene bungwe loona zamphamvu la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza zakukwera mtengo wa mafuta a Galimoto mdziko lino kuyambira pa 1 Oktoba ndikuti ndilero pa 1 Oktoba, ndipo mukalatayi akuonesa kuti petrol azigulisidwa pa mtengo wa 3499 kwacha pa lita iliyonse, ndipo akuchoka pa mtengo wakale uja umene timauziwa tonse wa 2530 kwacha, ndikuti kukwera uku kwayimira 38%. Kukwezedwa kwa mtengoku kukuyimira 38%. ndipo kalata yomwe amene atulusa yomwe wasainira ndi wapampando wa bodi ya bungweli a Charles Kambauwa, mtengo wa diesel wakwera ndi 28.02%, ndipo umenewu ndikuti mtengo umenewu wachoka pa 2734 kwacha kufika pa 3500 kwacha pa lita iliyonse. So amalawi ochuluka ali ndi mafunso ochuluka kunena kuti izi zikuza chifukwa chani, andi anthu akhala akufunsana ma platform kunena kuti kodi pamene patinene kuti amene achita rule out zakukwera kwa mtengo ndi usogoleri wa Peter Mutharika kapena izi zikuti bwanji. Pali kusokonezeka kwa maganizo kapena kuti complication imene anthu ali nayo, ali confused kamba kachikalata chimenechi chifukwa chonena kuti masamba anchezo monga page ya Norman Chisale alembapo zankhani imene wafotokoza kunena kuti zakukwezedwa kwa mitengoku sizikukhuza chipani cha DPP chifukwa chonena zoti iwo sadayambe kulamula. Fotokoza motero kuti iwo mphamvu zawo ziyamba kuonekera pamene akhale atalumbirisidwa pa Saturday lomwe likudzali limene ndi pa 4 Oktoba. Koma anthu ali ndi mafunso kamba kakusatira kwa kusekedwa kwa bungwe lija RANIF limene lasekedwa kamba kuti lidalamulanso ndi boma lomweli la DPP. So anthu akumafunsana kuti izi zikutheka bwanji kuti akane nkhani iyi kuti izi simphamvu zawo, izi ndi mphamvu zawo. Well, sizoti tili pano kuchita argue za momwe zinthu zililimu ku chipani cha DPP, no. Komano timafuna tidziwitsane kunena kuti mtengo wa mafuta padakali pano wakwera tsopano, ndipo pano pa mafuta a petrol komanso diesel akwezedwa ndimene tafotokoza kuti petrol wakwera ndi 38.30%, diesel 28.02%. Koma amalawi ena ali ndi chiyembekezo kunena kuti ngati nkhani ndiyo kuti boma la DPP silinayambe kulamulira ndi kuti pali chiyembekezo choti mafuta atsika chifukwa chona zoti izi zachitika osati mu mphamvu ya DPP. Kamba kunena kuti DPP mu nthawi ya campaign yakhala ikulonjeza kuti izaonesesa kuti zinthu zimene zakhala zikuvuta mu nthawi ya MCP iwo izaonesesa kuti iyazisisa ndi kuti zikakhale zofikirika kwa Malawi aliyense. So amalawi ali ndi chiyang'aniro kuti DPP isintha zinthu, andi malo mwake anthu akungodikirira tsiku lomwe President Professor Apapa Mutharika alumbirisidwe Saturday lino pa Kamuzu Stadium, pamene ndi kumene kukachitikire mwambo olumbirisa Professor Apapa Mutharika. Choncho zolankhulidwa zochuluka zikhala zikuchulukanso ngati kuti mtengo sungasinthe kuchokera pamene Professor Apapa Mutharika atalumbirisidwe. Koma padakali pano anthu angoisiya nkhani pa pending ndi kuyembekeza kuti DPP ikalumbirisidwa kuza zotani, chifukwa chonena kuti mbuyo kuchokera siku lomwe adalengeza kuti chipani cha DPP ndi chimene chapena masankho pa 16 September zinthu zingapo taziona zikutsika automatic, monga chimanga madera osiyanasiyana chakhala chikugwa mtengo kusika mitengo yake. Koma ngakhale izi zili chonchi, Norman Chisale adalembanso za nkhani pa page yawo kunena kuti iwo sanasise mtengo uliwonse wa chinthu
komano anthu amene achita izi angochita ifoti akudziwa kale kuti boma la DPP ndi boma limene limatsata malamulo. Mwanjira ina anthu asisa chimanga mwakufuna kwawo, osati kuti ndi mtengo umene chipani cha DPP chapereka kapena kuti mphamvu zimene DPP yalankhulapo kuti chimanga chikuyeneka kutsika. Komano anthu angochita chifukwa chakuti akudziwa kuti DPP imene ikuzayo imasatira malamulo. Uko kunali kulankhula kwa Anomani Chisale pa page yawo, adafotokozanso za nkhani imene. So ndi monganso imene akanena za nkhani yakukwera kwa mafuta, kunena kuti izi sizinachitike ndi administration yawo, kamba kunena kuti iwo sadalumbire. Andi aloza Chala akuluakulu angapo akumera amene iwo afotokoza kunena kuti izi achita dala kuti anthu akhale ndi tsinya kapena kuti kuyang'ana mosakhala bwino chipani cha DPP, nkumaganiza ngati kuti izi zikuchitika chifukwa cha ulamuliro wawo. Ndipo iwo afotokoza kuti anthu ambiri amene akugwira ntchito ku bungwe la adasankhidwa ndi chipani cha MCP, ndipo akafufuzidwa kwambiri zimapezeka kutinso ndi anthu amene ali pa ubale ndi chipani cha MCP. So akukweza mitengo ya zinthu padala ndi cholinga kuti anthu akhale akuyang'ana chipani cha DPP ndi diso losakhala bwino. Kulankhula kwa Norman Chisale kumeneko, kuzikanira kwawo kumeneko kumene akunena kuti chipani cha DPP sichikuziwapo kalikonse zokhuza nkhani zimenezi, koma iwo afotokoza kuti anthu ayambe kuyang'ana za zimenezi after kulumbiritsidwa kwa Professor Alpha Peter Mutharika. Chinthu china choti mudziwe Malawi nchonera kuti mbuyomu atangotchula tsiku limene Professor Alpha Peter Mutharika kuti akuyenereka kukalumbiritsidwa, anthu amene adavomera kukapezeka nawo kumwamboku adali awiri amene adali Joyce Panda komanso Bakiri Muluzi. Komano kufika lero pa 1 Dr. Lazarus Chakwera alengezesanso kuti iwonso akakhala nawo mmodzi mwa anthu amene akakhala nawo kumwambo olumbirisa Professor Alpha Peter Mutharika. Choncho zakhalani okonzekera tsiku limene kuti tizaonere kulumbirisidwa kwa Professor Alpha Peter Mutharika. Apa ndipo pamapeto pa nkhani yathu yomwe tinakukonzerani mtsiku lero, ndipo mu nkhani zathu za mtsiku lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso upasirani ena mwa videos amene tikhakukonzerani pano pa Summer Vita YouTube channel. Komanso osayiwala kupereka maganizo anu pa nkhani ku comment section kuti tione za momwe mwayilandirira nkhani ndipo nanga ino mukutipo chani.